Norokni bagwi belaino koktwma kaham, tamni hinmale tinini simi norok nokni nok gana tongwino aguli thangna bagwi malkhung mansinai eba gari mansinai. Je yang Dumrakari, Radhanagar, 10 taka, Doigola, Tomakari, Garingkami abo hai amchaini lukurok laithoma salo norok Borokhathal, Hejamra abo hai jagao thangwi aguli thangnani bagwi kosto khlai thangna nangma hai tabuk tei nanglakha. Tabuk nokni nok ganao no, nokni nok ario no malkhung manthok sinai. O malkhungno inauguration khlai rikha MDC Rabindra Debbarma. Malkhung thangnani lama wngkha Dumrakari ni simi thangwi 10 taka, Bottola, Sonitola, Tomakari, Borokhathal tei yang Garingkami, Lampra hati baktwi khlaiwi agulio thangnai. Kiphilwi phuru bo abo hai kheno kiphilwi manai. Khe norok aswk agini hai khe norok uanai tongna nangya. Norok agini hai khe aswk dora dukhu khlaiwi aisiri siri bachaui malkhung naisinai nanglakha. Tabuk nokni nok gana twino malkhung thangsinai. Haini bagwino tini inauguration khlai rikha MDC Rabindra Debbarma. Belai belai kheno hambai. Tabuk phita. Belai kheno tongthokmani sal 10 tarik February 2022. Jora kwdwkma mo amchaini lukurok nasingwi tonglaijamani kaisa oro malkhung. Wngya khe ba oro kaisa syndicate wngthung hwnwi Agartala ni simi mo Dumrakari tabuk agi tongmani mo kaisa chikonsa bazar hai, mane dukan rok tabuk hati hai wngthangkha. O elaka o chwng tamo nuk kwbangma school tongo, Tomakari High School, Radhanagar High School, Doikhola SB School, Goyamphang JB School, oro kwbangma school tongo, sub center bo tongo, tei kwbangma oro bibinno doptorni office rokbo tongo. Sal kolokmano o amchaio thangnani phainani belai kheno sep sap kwrwi. Tabuk mo amchaini lukurok, bishesh khe oro koyekjona khub bongno ang hambai maro. Chini Lampra hatini, chini aro je chengsanairok, borokni kha phurma bai, borok chaitokma bai, o amchaini chini bororok, lukurok chaitokma bai, tinini simi Radhanagar, tamni bono Doikolani simi, Dumrakarini simi Agartalani Radhanagar jora o malkhung thangnai. Omai khe Radhanagarni bo haino borokni je lama tongmani ayang twi khlaiwi oro Dumakari go phainai. Route khe biyang twi biyang twi map khaijak a? Oro chwng je route map khaima hwnkhe Agartalani simi phaiwi borok Jagatpur twi khlaiwi borok bak twi hapnai. Lampra hati twi. Lampra hati twi khai teisa haino hai Borkathalo hapnai. Tomakari wngwi. Borkathalni hoite khe tei Tomakari twi phainai. Bortoli wngwi. Sonitola Bortola twi khai yango oro hapaisinai. Kaibwswk gari rok service khaijakno? Tabuk jora to chwng uansugwi tongo, time to abo to borok thik khainai time. Jara chini oro line master tongnai, aro Agartala ni bo line master tongnai. Gomai khe Sunai Agartala, Sunai bai Agartala, Agartala Sunai lai sulaimani hai. Daigiani hoite Agartala, Agartala hoite Daigia thangmani hai. Borok ekta time thik khailainai. Aboni bagwi borokno thik khlai tung. Boni bagwi puila ono chwng borokno belai kheno hambai maro, malkhungni jara bubagra rok, malik rok. Borokni kha uansukmani bo tongna nango. Sudu o elakani borok simi ya. Chwng agi bo kwbangma nukha. Chini bororok Agartala ni phailaio. Borkathalo nongkhorwi kwlangjago sarik rogo. Yang phaina kunu sep sap kwrwi. Auto reserve khaina khe bo tabuk se auto tongo, agi khe auto se kwrwi. Wngya khe yang Hejamara thana nango. Hejamara ni simi yang Kambuksora twi khai himwi phaina hwnkhe prai oro 7-8 kilometer him phaina nango. Chwrai rok bo haino school thanani, college o thanani kunu sep kwrwi. Boni bagwi tabuk chwng belai kheno khatungkha, tabuk kaisa kwtal khaiwi chini sep sap mansinai. master rokno chwng onek somoi dagi phano gari kwrwini bagwi jorani bisingo borok sokpaiya. Tabuk chwng oroni je Radhanagar High School, Tomakarik High School, oroni Senior BC School, oroni je sub center, oroni je school rokni, oroni je bebak je sepsa borok tok mannai. Jodi teibo chahida kwbang hwnkhe, passenger teibo kanai bangkha hwnkhe, garini songkha bo aswkno bangnai. Boni bagwi chwng chai tongnai, oro o borokno toninani bagwi kaisa gari driver rok ba malik rok ba oroni jara kanai rok borok tongna bagwi bo kaisa passenger shed hai chwng immediate no oro kaisa chwng chai tongnai. O rangni bagwi osubida wnglak, chwng ontoto March ni bisingo chwng chengrwnai. Omo hai khe teibo sep sap ri mankha hwnkhe borokni pokhe bo subida wngnai. Je lama rok hamya wng tongkha khe borok chwngno sakha khe chwng haino PWD tongo, wngya khe Pradhan Mantri Sadak Yojana jara NBCC khainai rok borok bai bo jogajog khlaiwi lama no chwng kaham khainani bagwi chwng chai tongnai, karon lama no langma. Tabukni o jugo lama kaham kwrwi hinkhai thanani phainani nwng bike paina muchung phano, gari malkhung paina muchung phano abo wngwi maya. Tabuk ang miya o Longtrai Village Committee hinwi kaisa tongo, jeta 1950 ni age aro kaisa American ni da boronjani kaisa tamni bono plane accident mani a parao thangmani miya. Boni aro chwng taklai 60 poribar no ADC ni wngwi Hatkuni chwng nok sanction khe rikha. Ekta nok hwnkhe 17 lakh. Hatku jumiyani bagwi. Jumiya rok tai 1 lakh 30 bai nok tang, abo bai tang manya. Boni bagwi chwng tabuk ADC hapang rok khaikha taklai 1000 ta poribar no. Aro thangwi naimani lama kwrwi. It thaisa 39 taka. It thaisa je 39 taka hwnkhe 1000 ta it twlangna khe ani bwsa rang nangno 39,000. Hwnkhe je nok ni je drawing khaijak, arono bathroom, arono latrine, arono jotto kisu wngnai. Hwnkhe a it ni damo sar thangpaina khe cement bahai khe twlangnai, rod bahai khe twlangnai, hasingsa bahai khe twlangnai, aborok kotokla somosya. Hwnkhe boni bagwi lama kaham hwnkhe chwng oro bebosta khainani, mane manwi tunani subida wngnai. Boni pore bo chwng tini Athukurini simi Twichakma jora je lama kaisa tongo, khub lama kaham, abono tabuk Pradhan Mantri Sadak Yojana wngya khai chini PWD bai a lamano khlai rwui taibo chini thang phaini shortcut khaina bagwi chwng chinta khai tongo. Oro kisu kisu lama hamya, bishes khai nini Kamuk tamnai bono Hejamara, Lenchura, Chomoni ni simi osuk jora je phaina lama hamya, tender wngjak, bar bar tender cancel wngkha. Abono bo chwng chaitoklai tongo. Boni bagwi tini oro jotto manjaknairokno ebong jara kha gwnang chini takhuk songno omo hai khe je udduk namani nugui ang belai kheno tongthokha. Omo hai kheno jotto elaka o jekhane thangmaya, phaimaya elakani borok chubakha hwnkhe je kunu garini malik rok bo thanani bagwi kunu osubida wnglak. Gari ni malik rok bai, gari driver rok bai kaham khe bebohar khaina wngthung. Jara kanai rok bo, borok bo haino borokno bo sanai, borok bo haino tabuk bortomano je market o thokni je dam barimani, a onusareno borok bo gari bhara rok bo nana wngthung, otirikto nana ta wngthung. Boni bagwi kaisa haino hai norok hai media rokni bisingtwi mo amchaini borok tini je o program je tini malkhung oro hoite cholinani je chwng oro chengwi rimani o amchaini borok bo teibo nokni bisingtwi khobor mana wngthung ebong norok phai manjakmani bagwi bo nokno belai kheno hambai.